À 12 ans, j'avais des océans dans la tête, plein de lumière dans le regard, des boules de neige dans les mains, et face à moi, un horizon de liberté. Un simple chant perdu dans la brume de décembre, qui me semblait infini. J'étais entourée de blanc, de gel, de pureté, et la campagne brillait de dureté. Dans le silence et l'âpre saison, ma jeune âme s'abreuvait de glace, s'enivrait de givre en contemplant avec extase la cruelle beauté du paysage figé dans la mort. Plongée dans ce rêve éclatant et improbable où le froid avait rendu toute chose sacrée et sacrilège en y déposant son voile mortuaire, et sinistre, je ne sentais pas la morsure de l'hiver brûlant sur mes doigts. Le spectacle du beau me rendait insensible aux douleurs mesquines du quotidien, aux petites tendresses humaines, aux douceurs charnelles, aux conventions de la civilisation, aux modes et malheurs du siècle. Je trouvais cela insignifiant, vulgaire, superficiel, loin de moi, insipide, méprisable. Seul comptait la vision virginale de cet univers féroce où tout se transformait en pierre sous la caresse hivernale. Je m'enfonçais dans le brouillard avec les deux meilleures compagnies qui soient, le calme et la solitude. Je cheminais ainsi heureux et méditatif au milieu de cet espace frigorifié soutenu par la rigueur des éléments, tenant d'une main l'austérité, de l'autre la poésie.